Anto loke nos ta cuestiona si ta cu net señor Gulo, cu tabata lider di fraccion di Futuro, ta papia semper di cuentanan anual cu esey ta un di e motibonan pakico Aruba mester entrega nos autonomia y libertad na Hulanda, pasobra nos no tin cuenta anual. Señor Gulo tabata voorzitter di Raad van Toezicht di Hospital pa 6 aña largo. Señor Gulo a keda sin entrega 19 cuenta anual di hospital di Lab HOH y tambe di respaldo cu tabata resulta di hospital e tema. Anto, net e persona cu no tabata tin e responsabilidad, no tabata tin accountability pa cumpli cu su tarea di deliver, entrega e cuenta anual, e cu papia di cuenta anual di Pais Aruba, y Minister Wever durante e reunion aki a splica hopi cla e complexidad di cada cuenta anual cu mi ta spera, señor Gulo ta lanta durante e reunion, pa asina comprende e complexidad di cuenta anual cu Minister Wever a splica claramente cu nos ta contento cu nos ta haciendo e inhaalslag como pais pa aki algun tempo tur e cuenta anual te aña 2024 ta na orde.